Polísia Eskuadra Postu Quelicai Antigu no Postu Matebian seidauk iha edifísiu, karreta no ekipamentu seluk. PNTL Eskuadra Postu Administrativu Quelicai Antigu no Eskuadra Postu Administrativu Matebian seidauk iha edifísiu, karreta, inklui komputadór ba servisu, hodi difikulta ba membru sira hala'o servisu iha terrenu bainhira akontesimentu ruma. Komandante PNTL Munisípiu Baucau, Superintendente João Sanso Pires hateten, relasiona ho preokupasaun ne'e, komandu rekomenda ba administradór Postu Administrativu Quelicai Antigu no Postu Matebian hodi fasilita fatin mamuk ba Polísia Eskuadra atu asegura seguransa ba komunidade sira. João Sanso Pires hatutan, parte komandu halo ona pedidu ba Komandu Jerál PNTL hodi prosesu kontinuasaun kestaun ne'e, relata iha serimónia tomada de pose ba xefe seksaun, komandante no segundu komandante iha Eskuadra Postu Administrativu ualu Munisípiu Baucau. Agora daudaun edifísiu seidauk, maibé sira sei estaka hela postu polísia suku ne'ebé mak iha Aposa, sira sei koloka hela ne'ebá. Matebian mós postu provizóriu ida hela ne'ebá, sira sei kontinua la'o hela, maibé ita sei koordena ho apá na'in-rua. Se sira disponivel, sira-nia fatin ruma fó hela ba ami, nune'e bele la'o hela. Tantu uma seidauk iha, transporte balun ne'ebé seidauk mós ami koloka ona para atu halo servisu hela. Ita hasa'e tiha ona, ita-nia proposta ba halo eskuadra foun ita hasa'e tiha ona. Hein katak komandu bele atende hela. Maibé komandu seidauk atende mós ita koloka ona tanba ezijénsia komunidade iha kraik ne'e importante hela. Hakarak lakohi tenke asegura hela, ita koloka hela ita-nia polísia hela fatin rua ne'e, eskuadra rua ne'e hela. Enkuantu daudaun ne'e membru PNTL provizóriu utiliza postu ba ofisiál polisiamentu suku nian iha postu administrativu rua hodi hala'o servisu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.